Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Menteri Ketena Rep Kejelah ubak bantai dor lengdo ula berten yaki mahajon ban penon kam sendon dakaan lada kindang beteng ban 8 kilo beain yaki marrep kamtam hayoduk shelong. Habaya keren bat kilat patai kubor ubak bantai dor laong ba ula dep batak yau Deputy Commissioner ke East Khasi Hills ba unlek tokit yaki mahajon ki ba 8 kilo beain yaki marjong kinong rep hayoduk bat ula ong balada kene kam long kam nakaliang menteri unlek jurep hi dalade hakawai gesni bat ladalap on penkem sendon bat IT syakibor jong kaan. Uni menteri ulapan pauru kajing persyajur halor kajing syaot kilo ki marjong ginong rep haki mahajon ki bala 8 kilo ya ki kriya bala tap ya ki marjong ki nado san hadu 10 kilo. Uba bantai dor ula keren ru ya USM ka hima menliem bat kumju ya UCEM ka KHADC uba HS Shela bakin le AA ya ki nong rep bakin light na kajing syaot kilo haki mahajon. Hakawai pak kaliang dangshen ka hima melem kala rai baki nong thiet gidei ban khatie yaki mar kat kum ka jingkhia daga bathau ya ka kriya ka berni ka kho hadien bala pelait yaki mar rep khnang ban tip kat no ka jingkhia bat ban shuot pathar san ne 10 kilo klem da thau ya ka jingkhia layat mila ong bakin le bodon kam ba onnom ot kilo shu ko yo ndai ka to ka berni ka baki wan ra yu ma shubu kitab yu hanlen so sa kanu ka wit juga tu kelandi san 4 gram lah dia 4 gram tang tu te pilak den ada jumlah pun kata pinong ba wan ra 10 kilo pinong 10 kilo dia kata ula asyur usiam ba penting kena adin mulai keren buat minister jong charge ga agri pada ka cukup pon ada kan kampoi kumbang ya keren ngangan le cheyo minister ban le ye gani tingkat lambu siam ula syikya pendak yang kami immediately ya ula ada instruct USM ban le lor kali ban kam sendan yigi bre kemudian keti lor kali ban knyat yo nong rap jong